Chengsi labangso YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame nelihin mate Karbi Teach 2.0 YouTube channel ahin pen sitame adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen pini labangso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke, non kevangji tarik 20 mate 20 February 2026 arni Orunodoi asoni atangka longvekji ma mate longle ma labangso update aputhaksi ethe thini alam labangso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel along nangkahumri milang pulo tangte kachinghon pen nanglitum subscribe iknon lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte non pathek pen Orunodoi payment update aputhak le pathek pen lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non chethan ponlonang, Orunodoi asoni 3.0 atangka non kevangji February achiklo longji ma longle ma labangso aputhak ethe thini update non lang ponlonang. Lapen labangso Orunodoi atangka longle aphrang aphrang nanglitum kopi pi asonsi keklem nangji ma laso aputhak sitame ethe thini alam chethan ponlonang. Lapen nanglitum theklongji scheme amen labangke Orunodoi asoni 3.0 pulo. Lapen non nanglitum kethek ponlong labangke advance payment release 20 February 2026. Lapen atangka kelongji labangke neli kedamtang ahut sitame nanglitum aphan than pachini iknon. Kadokave pen nanglitum dak 8000 atangka long pon ikpo. Bihu a-gift pen, Bihu a-gift pen penlo. Lapen payment details labangke lasonlo, advance payment date labangke 20 February 2026 lo. Lasi la 20 February achiklo labangke labangso atangka longji ma longle ma nanglitum non aphrang thek ponlong ikpo. Lapen amount to be given 8000 regular plus Bihu gifts pusi tok ponlo. Lapen regular labangke Orunodoi atangka labangke 5000 lo, January, February, lapen March, April. La chiklo jonphli atangka nanglitum kelongji labangke non kevangji February achiklo si 5000 abangke long ikpo. Lapen plus ako Bihu a-gift sitame akehai Himanta Biswa Sarma pen 3000 atangka dak ke-add pon do. Lasi kadokave pen nanglitum la 8000 atangka labangke long pon ikpo. Lasi puthot dak ketok pon do thelang, why it is being released earlier, kopi athesi la-an ka-release mate kepi kapeprap ma laso aputhak labangke nanglitum kachini nangji kenangsot lo. Athema advance kepi pon alamthe abang lapulo, advance payout before model code of conduct for upcoming election given as a special Bihu gift from the Assam government. Lasi election sitame nangle iklo. Lasi hala election apor ahut labangke model code of conduct ahin pen sitame halaso abangke election nanglepo apor labangke tangka pilongle pusi pu. Lasi hala election apor ahut abang pipon pisi election aphrang aphrang ahut la 8000 atangka labangke Orunodoi along amen kedo-an abangpi atum aphan kepi pon iklo. Lapen scheme overview labangke lasonlo, Orunodoi 3.0 is Assam flagship welfare scheme lo. Lapen kepi pon labangke chiklo ejon along 1250 rupees per month given to eligible women atum aphan pipon ikbomlo, la amen kedo atum an aphan. Lapen hala gas kedo atum abangke 1500 si kelongdunlo. Lapen gas ave atum abangke 1250 rupees si kelongdun iklo. Lapen beneficiary list kelangji aphan orunodoi.assam.gov.in labangso website along dam pen sitame nanglitum lang dam ik melo. Lapen kali hadak kelang nangji labangke lason hadak dam nangpo, lapen LAC nanglitum GP ward number select nangpo. Lapen hadak PDF list nanglitum thek pon long ikpo. Kali dak helpline number sitame kepi pon do, la helpline number along le nanglitum call pen sitame details alam labangke arju pon ik melo. Lapen puthot la non Orunodoi atangka longle aphrang aphrang nanglitum kopi pi asonsi dak keklem nangji dolang ma, laso aputhak neli nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Orunodoi along kedo ateng amen si nanglitum Aadhaar card punon, bank account punon chingbar thai nangpo. Lapen nanglitum la bank account pen Aadhaar card labangke bank along dam pen batai si nanglitum checheck nangpo je nanglitum bank account pen Aadhaar card abang link do ma ave ma pu. Jongsi link ave pulote lata nanglitum link paprap nangpo, lapen nanglitum jongsi bank along kedam ji aphan atangka kave lapen hailo ikpik pulo tangte nanglitum mena mobile pen sitame hem inlun pen sitame nanglitum lahai a-process abang langpon ik me lapen jongsi nanglitum link ave pulo tangte la sitame online pen palink pon ik melo. Labangso aputhak neli kedamtang ahut sitame than pachini pon iklo lapen hala neli Facebook page do hadak sitame neli upload pon iklo je kosonsi bank account pen Aadhaar card, direct tha bank account pen lalo Aadhaar card kelink nangji ma lahai a-process neli hadak sitame than pachini pon iklo. Jongsi nanglitum Aadhaar card bank account along amen isivet lapen Orunodoi asoni along jongsi amen chok ik-edet pulo tangte nanglitum tebokhet lason Orunodoi hadak ka-apply a-center doji block along sitame nanglitum dam iknon, kali pulo tangte nanglitum council along isi alo pali iknon, amen chokchedet pura nanglitum hadak abangke nanglitum lahai a-process abangke klempon ikpo. Lapen kipivekji ma mate longji ma longle mate ahok ma kali labangke non puthot akehai Himanta Biswa Sarma pen kaningjepon alamthe do, labangke non nanglitum langpon iknon, la langlo pulote details ason abang chiniji. Halaso video along alangli kepupon ateng pulote lasonlo. Non kevangji February achiklo la tarik 20 abangke, halaso arni abangke nanglitum la lang chinglu et et si do nangpo. Orunodoi along amen kedo-an abangpi atum abangke lapen nanglitum mobile si chelang ikding nangpo pusi akehai Himanta Biswa Sarma abang pulo. Mobile lang ikding athe abangke lalo bank SMS nangleji aphanlo. Lasi alangli abangke hadak Guwahati pensi tangka abang nangthap ikpo DBT ahin mate direct benefit transfer ahin pensi. Lapen nanglitum halaso arni abangke lang chinglu et si nahok nanglitum damde si la mobile abang chelang ikding nangpo. Lapen bang hadak pen nangthappo, kan an apor nangthapji labang chinilo. Sitame nanglitum halaso arni abangke lang chinglu et pen nanglitum la bank along pen SMS mate bank along pen kelink a-mobile number, a-phone le nanglitum ot iknon lapen lang ikding iknon halaso arni abangke. Labangso alamthe abangke neli ahin pen kipupon lilo, lake akehai Himanta Biswa Sarma ahin pensi puponlo. Chubai pulote nanglitum langpon ikdet non. 20 তাৰিখে আজিৰ দৰে গা পা ধুই ৰখি থাকিব। ক'ত আহিব লাগে মই ক'ম, বেছি দূৰত আহিব নালাগে, গাঁৱতে, ইমান দূৰলৈকে আহিব নালাগে। 20 তাৰিখে মোবাইলটো চাই থাকিব, গুৱাহাটীৰ পৰা মই টোপুং কৰি 8000 টকা পঠাই দিম। ভাল হ'বনে বেয়া হ'ব? Lasi nanglitum thekpon long et pu tahai lo, akehai Himanta Biswa Sarma ahin pen kaningjepon alamthe. Lasi tarik 20 non kevangji achiklo tarik 20 labangke nanglitum la 8000 atangka labangke nanglitum longpon longdun ikvekpo. Kadokave ta matha nangnelo, la akehai Himanta Biswa Sarma kipupon alamthe asonsi nanglitum la Orunodoi asoni along amen kedo-an abangpi atum abangke lang chinglu et nangpo lapen nani chair along sitame inilun pen nanglitum mobile abangke langdun ding nangpo. Lapen apor lo pulo tangte nanglitum mobile along sitame message abangke nangle ikpo mate long ikpo. Lapen nangkejang tangka jongsi nangjang lote prapjin pen nanglitum atangka abangke cholai dam ikdet non. Lasi pini a-video mate pini update along nangkevanpi labangke la-anchot lo, lasi dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.